Shaakala dubbisa jechoota sagalee eeraa afaan Oromoo. Jechoota sagalee eeraa gaafa jennu kallattii lamaanittuu jechoota eerataniini jechoota sagalee eeraa gaafa dubbisnus gara lamaanittuu eeressineetu jechuudha kan nuyi dubbisnu. Sooruu, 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 seenaa, seenaa, goolii, goolii, baacaa, baacaa, fuuloo, fuuloo, foolii, foolii, laafaa, laafaa, buusuu, buusuu, booruu, booruu, buulee, buulee, laaqii, laaqii, caalii, caalii, raaree, raaree, saaraa, saaraa, guutuu, guutuu, saamuu, saamuu, kiiloo, kiiloo, mootii, mootii, eeboo, eeboo, raafuu, raafuu, caasaa, caasaa, xaafii, xaafii, raatuu, raatuu, raajii, raajii, buusii, buusii, muuzii, muuzii, lootii, lootii, aadaa, aadaa, fiixee, fiixee, baasii, baasii, deebii, deebii, maatii, maatii, haasaa, haasaa, daarii, daarii, qaalii, qaalii, deemuu, deemuu, moofaa, moofaa, boonaa, boonaa, baaduu, baaduu, eelee, eelee, raaguu, raaguu, gaaduu, gaaduu, xuuxuu, xuuxuu, waaree, waaree, biiraa, biiraa, booree, booree, naasuu, naasuu, haaraa, haaraa, hooquu, hooquu, kuulii, kuulii, hoolaa, hoolaa, qaaraa, qaaraa, daaraa, daaraa, siidaa, siidaa, goodaa, goodaa, aanaa, aanaa, geetuu, geetuu, yuusuu, yuusuu, gooree, gooree, baachuu, baachuu, caatii, caatii, beekaa, beekaa, zeeroo, zeeroo, boolee, boolee, shaashii, shaashii, waatii, waatii, lootuu, lootuu, mooraa, mooraa, doofaa, doofaa, jooraa, jooraa, eegee, eegee, ciisuu,